Asidente tráfiku ne'ebé akontese iha Kairabela, munisípiu Baucau, rezulta ema na'in-neen maka hetan kanek. Informasaun ne'e fó sai husi portavós Polísia Nasionál Timor-Leste, PNTL, Superintendente Xefe Arnaldo de Araújo, liuhusi konferénsia imprensa iha Kuartél Jerál PNTL Caicoli, tersa-feira, loron 25 fulan Abríl tinan ne'e. Xefe Arnaldo de Araújo haktuir kronolojia ba asidente ne'e katak, iha segunda-feira kalan, tuku 8 liu minutu 10, kareta Estadu ho marka Hilux no Grand Max xoke malu iha área Kairabela, postu Bemasi, munisípiu Baucau, rezulta ema na'in-neen hetan kanek, no kareta rua ne'e ho kondisaun estragus hotu. No motivu husi asidente ne'e, nia afirma, tanba kareta balu tula sasán barak liu, no halai ho velosidade maka'as, la konsege kontrola, nune'e ikus mai akontese asidente ne'e. Segunda-feira kalan, oras 8 horas liu minutu 10, dia 24 ne'e, akontese asidente ida entre kareta Hilux ho kareta Carry, ne'ebé xoke malu, rezulta ema balu kanek, na'in-neen kanek, i kareta rua ne'e hetan estragu hotu. Motivu ba ne'e tanba kareta balu nia tula sasán barak liu, i nia halai ho velosidade, i nia la kontrola nia velosidade ne'e, ikus mai rezulta asidente ida-ne'e. I vítima sira oras ne'e iha ospitál, i prosesu ba investigasaun ne'e sei la'o hela. Daudaun ne'e, vítima sira iha hela ospitál, no prosesu investigasaun ba asidente ne'e daudaun ne'e la'o hela. Entretantu, tuir informasaun ne'ebé Televizaun Timor Post asesu katak, husi asidente ne'e rezulta ema na'in ida mate. Reportajen Epifania de Carvalho, Celeste de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.